Well, an áit na bhuaile míonn san scéal ná tá an Lár, sé sin an capal, tá sí tréis Ealaíon na bhainteach, agus tá sí ag siúl timpeall, ag Leabhar Gaeilge agus bia, mar is capalaí. Díreach cosúla fearr. Bia agus isce. Shiúil sí timpeall ach ní raibh fér ag fás in éon áit. Díreach ag an am sin, siúd an searach a ríist. Cic agus gácic agus bhreisí na bholagé. Seo lé go tapig timpeall an Ealaíon ag Leabhar áit éigean a meach fohanán. Bhí seanmhád aimimeán ach bhí sé lán de Harní. Bhí dúch beag ganí ann ach bhí sé rá oscailte. Sa deire tháinig Gealach ar áit. Stop sí is déach ar feag tamil ada. Plúis. Ní raibh éasice an raibh plúis ann, ach an raibh rud éigean is stig ann. Ana bhí éigean a díosagaí. Dígar níg shiúil sí isteach. Bholig sí an téir. Glán bheas sí. Ach bhí sí cuaramach. Isteach le hí níos fuide. Go dtí go raibh sí ar fad istigh agus í na héanaar. Bhí sí anna háasta leis an blúis, bhí sé glán. Bhí sé glán ar fad. Ní bheadh sí sásta dá mé clocha ar an áit, mar ní bheadh clotha i rúnacht an searach. Agus ba lé an searach. Ní ha. Ganibh das tirim a bhí ar an úr lár. Agus bhí an áit te. Bhí coineach ag fás ar na falaí. Bhí an áit go háling. Cas sí timpeall cúpla uair. Shiúil sí amach féachant an raibhéin ana bhí ann. Mar capal a beithí. Ní raibhéin ana bhí ann, isteach le i ríis, agus dá mé gáire ag capil bheadh sí ag gáirí. Thosaigh an gríon ag dul faoí agus deirigh na saibhéir, nus na kitty wakes as an scréacach. Ciúnig an airige, stop na tonta múra, dimig an ceo, glán an téir, agus seo chun an téil searachán, ana bhí nua nach bhacha a bháthar go dtí seo, agus inis bhí an tam tagtha. Ach ní a bhéin deabha, lean sé de bheith ag boga istigintí. Tháinig na réalta amach agus slus de ré nua siróias. Níor phris an searach an dain seo, go dtí go raibh trí cín de Gealacha ar an saoil. Ceann thuas sa spéir, ceann ag lónra ar an bharige, agus ceann sa plúis. An Gealach. Agus díreach ag an buinte sin hart ar bhean ihe tháinig stalíon nua ar an saoil, agus é có dúmh cósnasta le híthe spéir gealaí.